Di o'm cweit wedi gorffen i di feddwl i fyny eto. Cymharu'r ddwy, ne? Mae'r ailyn yn edrych yn llawn iawn, di. Yndi, rwy'n syni dim bod yna llawn gymaint o gig ar yr ail ond bod rhinweddau siap yr hyffer cyntaf yma yn rhagori, swn i ddeud. Ie. Pyn bach mwy o steil yn ni. Yn braf gweld dangoswyr ifanc, a mae'r gwartheg Dion wedi cael ail anadl fel petai. Yn ddiweddar mae gawson o sel dda iawn yn Dolgella bod yno. Oedd o'n rhagorol, o'n gyfartaledd uchel iawn yn dweud ei. Oedd, afryd. Mae'n braf gweld nhw'n dod yn ni hole yma. Dyma'r brig cynhenid. Dyna'r unig brig cynhenid sydd gyda ni. A waith gen i be wedi neb. Ti'n bod mae llaeth ar fiwch chi. Llaeth sy'n gwneud llodau, felly bod nhw'n dweud. Y wobr gyntaf mi lawr i'w ar coedeinion. Llan y bydder. Dwi'n siŵr bod hon wedi magu yng ngysgod y mynydd di. Hi sy'n gyntaf a'r noddwyr, a diolch am y noddwyr yn ei nhw sy'n gyfrifol bod y pethau mae'n cael ei ariannu. Mae fe cael... Mae'r noddwyr mae'n andros o bwysig. Di rwy'n ddim yn gwerthfawrogi digon be maen nhw roed i'r sioe a dweud gwir. Mae'r calam yna... Mae'n edrych yn wahanol mewn siwt wedi arfer weld y diwedd. Di mae o, dydi. A mae wedi gofyn, mae'n debyg, mae wedi bod yn byrniadu 2009 yn rhywbeth yn y sioe yma. A oedd dweud, os disau'r cyfle eto, fydde fe mwy na balch. Mae wedi camol y sioe yma i'r cymylau, ynddi. Mae'n braf gweld rwy'n o'r tu allan yn gwerthfawrogi sioe Gymraeg yn dydi. Mae Igon Hawl, mae'n ddwy'n dair o sioe mawr yn Lloegr, ond pan mae gennych chi bobl o Lloegr yn dod i'r ffairia yng Nghymru, mae o'n deud rhywbeth. Mae dy lawl i ni o Aberdeen, bobl lawr o Aberdeen, ac o lawer i ardal arall yn yr Alba, maen nhw moyn cael. Mae tocyn buddigol yn y sioe yma'n golygu gymaint iddyn nhw. Mae hynny'n braf o beth. Yndi, mae o chi, yndi. Wel, na ni te, canlyniad dosbarth cynta'r dydd. Ie. Hethro Dion Cymraeg, ac yn mynd lawr i lan y bydder. Wedi aros yng Nghymru, dai. Di. Gobeith yn y casell.